नमस्सर्वेभ्यः। अद्य समासवर्गस्य त्रयोदशः पाठः। अस्माभिः बहुव्रीहिसमासस्य मुख्यः प्रभेदः समानाधिकरणबहुव्रीहिसमासः अधीतः। अधुना अन्यान् प्रभेदान् पश्यामः। व्यधिकरणबहुव्रीहिः, नै बहुव्रीहिः, सह बहुव्रीहिः इत्येवम् अन्यप्रभेदाः सन्ति। तेषां नियमान् उदाहरणानि च अद्य पश्यामः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि, गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। बहुव्रीहि समासस्य अध्ययनम् अस्माभिः क्रियमाणम् अस्ति। तत्र बहुव्रीहि समासः पञ्चविधः भवति। समानाधिकरणबहुव्रीहिः, व्यधिकरणबहुव्रीहिः, नै बहुव्रीहिः, सह पूर्वपद बहुव्रीहिः, उपमान पूर्वपद बहुव्रीहिः इति। तत्र समानाधिकरण बहुव्रीहिसमासः अस्माभिः दृष्टः। आदौ अन्य प्रभेदान् अद्य पश्यामः। तत्र समानाधिकरण बहुव्रीहौ प्रथमान्तं विशेषणं भवति, प्रथमान्तं विशेष्यं भवति। विशेषण विशेष्ययोः अन्यपदार्थे समासः बहुव्रीहि समासः। पीतम् अम्बरं यस्य सः पीताम्बरः। पीतम् अम्बरं पीताम्बरम् इति कर्मधारयसमासः भवति विशेषणस्य विशेष्येण सह। यदा तु अम्बरस्य एव प्राधान्यं तदा पीताम्बरम् इति कर्मधारयः। यदा तु अन्यस्य यः अम्बरं धरति तस्य प्राधान्यं तदा बहुव्रीहि समासः। कृतं भोजनं येन सह कृतभोजनः। वीराः पुरुषाः यस्मिन् सह वीरपुरुषः। बहुधनं यस्य सह बहुधनः इत्येवं बहूनि उदाहरणानि दृष्टानि। गतवर्गे स्त्रीलिङ्गपदानां बहुव्रीहिसमासे कः विशेषः भवति इति ज्ञातवन्तः। संक्षेपेण वक्तव्यं चेत् पूर्वपदं पुल्लिङ्गवत् भवति। अतः कृतः कृता इत्यस्ति चेत् कृत, रूपवती रूपवत्, सुन्दरी सुन्दर। पूर्वपदं पुल्लिङ्गवत् भवति। यदि उत्तरपदम् आकारान्तस्त्रीलिङ्गं भवति तदा ह्रस्वः भवति। अधीता विद्या येन सह अधीत विद्यः, विद्य इति ह्रस्वः भवति। यदि ईकारान्तम् ऊकारान्तं ऋकारान्तं वा उत्तरपदं भवति तदा क इत्यस्य योजनं क्रियते। अतः सुन्दरपत्नीकः, तीर्णनदीकः इति कप् प्रत्ययस्य योजनं क्रियते। एवमेव यत्र महत् शब्दः पूर्वपदं भवति कर्मधारयसमासे एवं बहुव्रीहिसमासे तस्य आकारादेशः भवति, महा इति भवति। लिङ्गत्रये अपि महा इति भवति इति ज्ञातवन्तः। व्यधिकरणबहुव्रीहिः एतावता अस्माभिः दृष्टः समानाधिकरणबहुव्रीहिः, which is the most common kind of bahuvrihi. We have other types also. Actually, all types of bahuvrihi are pretty common. Tatra vyadhikarana bahuvrihi. Samanadhikaranam vyadhikaranam. So vyadhikarana is the opposite of samanadhikarana. Right? Yatra samanadhikaranam nama kim? Ubhayoho पदयोः पदार्थः समानः, व्यधिकरणे पदार्थः भिन्नः इत्यर्थः। तत्र सामान्यतः प्रथमान्तं पदं सप्तम्यन्तेन पदेन सह समासं प्राप्नोति व्यधिकरण बहुव्रीहौ. So a pratamanta word combines with a saptamyanta word. Samanyatah saptamyantam avayava vachakam bhavati. Dehasya kaschid avayavamha tena uchyate.
उदाहरणानि पश्यामः। चक्रं पाणौ यस्य सः, चक्रपाणिः, यस्य पाणौ हस्ते चक्रमस्ति सः चक्रपाणिः। अत्रापि अन्यपदार्थस्य एव प्राधान्यं। सो वी आर नॉट चक्रपाणिः गच्छति इत्युक्ते चक्रं न गच्छति, पाणिः अपि न गच्छति। यस्य पाणौ चक्रमस्ति सः पुरुषः गच्छति, अतः अन्यपदार्थप्राधान्यम्। अत्र चक्रपदार्थः भिन्नः, पाणिपदार्थः भिन्नः. That is why we call it vyadhikarana. In samanadhikarana, they both refer to the same object. Okay. In vyadhikarana, there are two different objects which come together to signify a third object. Chandraha मौलौ यस्य सः, मौलिः शिरः इत्यर्थः। यस्य शिरसि मस्तके चन्द्रः अस्ति सः चन्द्रमौलिः। परशुः हस्ते यस्य सः परशुहस्तः। अंकुशं करे यस्य सः अंकुशकरः। So normal pattern of this Vyadhikarana Bahuvrihi is you have something in Prathama Vibhakti. The second word is in Saptami Vibhakti and it indicates some part of the body. That is the usual pattern. Atra kechid apavadaha santi. Saptamyantam purvapadam bhavati. Bhale netram yasya saha bhala netraha. Bhalam, lalatam, forehead. So he who has an eye in the forehead. Tatra bhala netraha, bhala lochanaha. Bhala phala ubhayam asti, arthaha samanaha. Both bhala and phala mean the same, the forehead. So atra the saptamyanta is the purva pada instead of the uttara pada. This is a rare case. Usually the saptamyanta is the uttara pada. Atra vigraha vakyam vadantu. Modaka hastaha. Sujata Bhagini. Modakam haste yasya saha. Samyak. Modakam haste yasya saha modaka hastaha. Vishakantaha. Sita Bhagini. Visham kante yasya saha. Visham kante yasya saha vishakantaha. Samyak. Gadapanihi. Ramakrishna Rao Mahodaya. Gada yasya panau saha. Gada panau Yasya panau saha. Samyageva. Gada Panihi. Tamam. Raghupati Mahodaya. You have to unmute yourself. Chapaha hastau yasya saha chapahastaha. Chapaha haste yasya saha. Samyak. Chapaha haste yasya saha chapahastaha. Samyak. Chapaha ityasya dhanuhu ityarthaha. Agre Shobha Bhagini. Shankhapanihi. Shankhapanihi. Shankham panau yasya saha Shankhapanihi. Samyak. Shankhaha Shankham ubhayam asti. Panau yasya saha Shankhapanihi. Uttamam. Shrivatsa vakshaha. Priya Bhagini. Srivatsam yasya vakshasi yesham vakshamsi No. Yasya eva ekavachanantam eva, like the Mahatejaha. This is also ekavachan. Srivatsam yasya vakshasi saha. Shrivatsa vakshaha Shrivasaha iti Vishnoh nama. Shrivatsaha vakshasi yasya saha. Vakshasi. Vakshasthale Shrivatsa iti chihnam.
विष्णोः वक्षसि विद्यमानं चिह्नं तस्य श्रीवत्सः इति नाम। श्रीवत्सः वक्षसि यस्य सः, श्रीवत्स वक्षस् इति सकारान्तं प्रातिपदिकं। सो प्रथमा विभक्तौ एकवचने वक्षाः इति भवति। गदा पाणौ यस्य सः, या पाणौ इज सप्तमी विभक्ति एकवचन। He in whose hand there is a gada. Gada can be held in one hand. Okay, while fighting, maybe you require two hands to fight, but normally when you see, say, Lakshmi or Vishnu holding the gada, it is held in one hand. Ataha gada panav yasya saha gada panihi ityeva. Panav is saptami ekavachanam. Okay, so ayam vyadhikarana bahuvrihi. Okay, saralam asti prathamantam purvapadam saptamyantam uttarapadam bhavati. Agrimaha prabhedaha nai bahuvrihi. Okay, idamapi saralam. Purvapadam nany, nany ityukte na iti avyayam bhavati. Uttarapadam subantam bhavati. Prathamantam subantam bhavati. Okay, so it is very difficult to just look at the physical form of nai tatpurusha and nai bahuvrihi is the same. You have na and you have a subanta, and when you join it will be the same case. If it is if the uttarapada starts with a vyanjana, you hear a. If it starts with a swara, we hear an, right? So the physical form is the same. Na dhanam yasya saha adhanaha. न धन तत्र अ इति भवति अधनः तत्र विग्रहवाक्ये न इत्युक्ते न विद्यते अथवा नास्ति यस्य धनं नास्ति सः अधनः न विद्यते पुत्रः यस्य सः अपुत्रः so vidyate is not part of the samasa, it is just there to indicate the absence nasti ityarthah. So na vidyate putraha yasya saha aputraha. Na vidyante ashvaha yesham te anashvaha. Ashva iti ajadi adau swaraha asti ataha an iti bhavati anashvaha. Na vidyate balam yasyaha sa abala. Evam a athava an bhavati. तर्हि कः भेदः नै बहुव्रीहेः नै तत्पुरुषस्य च एकं तु लिंगम. Say if you are just saying na balam abalam na dhanam adhanam iti, the original linga is preserved in nai tatpurusha. Okay, tasya padasya yat lingam tadeva lingam bhavati. Bahuvrihi samase tu lingatrayam api bhavati. अधनः अधना अधनम अपुत्रः अपुत्रा अपुत्रम अनश्वः अनश्वा अनश्वम अबलः अबला अबलम एवं लिंगत्रयमपि भवति इति एकः विषयः. But more important than that is the meaning. What is the meaning intended? Say aputraha. Are you saying a son? He is not a son. That is, he is not worthy of being a son. So na putraha aputraha. Or are you talking about the father? Nasti putraha yasya saha. Yasya putraha eva nasti tadrishaha purushaha. I mean, he is not a father because he does not have a son. So are you talking about the son, or are you talking about somebody who does not have a son? Okay, similarly, when I say anashvaha, are you saying that this is not a horse? Or are you saying he is somebody who does not have a horse? Artham ashritya eva nai bahuvrihehe nai tatpurushasya cha bhedaha vaktum shakyate. Anyaha bhedaha nasti. So the linga is there, but it need not be there everywhere. Ataha lingam drishtva sarvatra vaktum na shakyate. अर्थम आश्रित्य एव तत्पुरुष समासः वा बहुव्रीहि समासः वा इति वक्तव्यं भवति. Okay.
एकः प्रश्नः, अधनः निर्धनः अर्थः समानः वा? तत्र तु समानः एव, समासः तत्र प्रादिः अस्ति, निर्गतं धनं यस्मात् सः निर्धनः इति, अतः अर्थः तु समानः सामान्यतः, अधनः निर्धनः इत्येतयोः। एवं न विद्यते ऊरुः यस्य सः, ऊरुः थै, ओके, अनूरुः सूर्यस्य अनूरुसारथिः इति नाम, सूर्यस्य सारथिः अरुणः, तस्य ऊरुः नास्ति इति प्रथा. It is said that Aruna, who is the charioteer of Surya, does not have thighs, he is lame. अतः अनूरुसारथिः इति सूर्यस्य नाम. अनूरुः इत्युक्ते न विद्यते ऊरुः अथवा न विद्येते ऊरू यस्य सः, द्विवचने अपि वक्तुं शक्यते. स्त्रीलिङ्गे किं भवति? यदा स्त्रीलिङ्गस्य नै बहुव्रीहिः क्रियते समानं भवति, the same rules are followed. That is, आकारान्तं भवति चेत् ह्रस्वः, न विद्यते विद्या यस्य सः अविद्यः. ईकारान्तम् अस्ति चेत् क प्रत्ययस्य योजनं भवति, न विद्यते पत्नी यस्य सः अपत्नीकः, न विद्यते भ्राता यस्य सः, sorry, I should have not given भ्राता. So ऋकारान्तः शब्दः इति दत्तं, तत् पुल्लिङ्गे वा स्त्रीलिङ्गे वा तत्र क प्रत्ययः भवति, अभ्रातृकः. So please, I mean under the heading strilinga I should not have given bhrata. I actually wrote mata initially, then I thought I keep giving mata, so I changed it. But anyway, so rikarantah shabdah pullinge va strilinge va asti chet tatra ka pratyayah bhavati. Abhratrikah, he who does not have a brother. Na vidyate buddhihi yasya saha abuddhihi. Okay. So आकारान्तस्य ह्रस्वः, ईकारान्तस्य उकारान्तस्य ऋकारान्तस्य वा क प्रत्ययः भवति, इकारान्तं चेत् किमपि न भवति. सो आकारान्तस्य ह्रस्वः ई उ ऋकारान्तानां कः इति नियमः सर्वत्र बहुव्रीहौ भवति. Okay, it is not only for समानाधिकरण बहुव्रीहि, सर्वत्र बहुव्रीहि समासे भवति. अस्वसृकः भवति वा? भवति. न विद्यते स्वसा यस्य सः, he who does not have a swasru, that is a sister, is a swasrukah, tadapi bhavati. Okay, so atra abhyasam kurmah. Samastapadam vaktavyam. Na vidyate angam yasya saha. Jayashri Bhagini. न विद्यते अङ्गम् अनङ्गम् अनङ्गः अनङ्गः. सम्यक्. अनङ्गः. अनङ्गः इत्युक्ते कः जानाति वा? मदन मदनः अथवा मन्मथः. सत्यं, कामदेवः. सः शिवेन दग्धः, अनन्तरं रतीदेव्याः प्रार्थनां पुरस्कृत्य तस्य जीवः पुनः दत्तः परमेश्वरेण. पार्वती अपि वदति इति, किन्तु तस्सः न दृश्यते, तस्य अङ्गं नास्ति, he does not have a physical body. अतः अनङ्गः मन्मथः इत्यर्थः. अ अङ्ग, अ इति स्वरः अस्ति, अतः अन् इति भवति, अनङ्गः. न विद्यते निद्रा यस्य सः. अनन्तकृष्णन् महोदय. अनिद्रः. अनिद्रः. सम्यक्. न निद्रा यस्य सः अनिद्रः. उत्तमम्. महालक्ष्मी भगिनी. न विद्यते नाथः यस्याः सा. अनाथा. अनाथा. सम्यक्. अनाथः, अनाथा ऑर्फन् इत्यर्थे उपयुज्यते. न नाथः स्वामी अथवा रक्षकः कोऽपि नास्ति इत्यर्थः.
न विद्यन्ते गृहाणि येषां ते. सारी न विद्यते गृहाणि येषां ते अगृहाः अगृहाः सम्यक्. अगृह येषां ते बहुवचनमस्ति अतः अगृहाः. येषां गृहं नास्ति ते अगृहाः. न विद्यते ईशः यस्य सः. उमेश महोदय श्रूयते वा? श्रूयते. अनीशः न विद्यते ईशः. सम्यक्. अनीशः. अनीशः न विद्यते ईशः यस्य सः. he who does not have a lord above him. अनीशः इत्यपि भगवतः विष्णुसहस्रनामस्तोत्रे अपि अस्ति. अनीशः he who does not have a master. सः अनीशः. so ततोपि श्रेष्ठः अथवा स्वामी कोऽपि नास्ति इत्यर्थः. राव महोदय न विद्यते लक्ष्मीः यस्य तत्. राव महोदय न विद्यते लक्ष्मी यस्य तत् अलक्ष्मी अलक्ष्मी कः तत् अलक्ष्मीकम् अलक्ष्मीकं. सम्यक्. अलक्ष्मीकं गृहं a very poor house इत्यर्थः. यत्र लक्ष्मीः नास्ति where there is no wealth. अलक्ष्मीकम्. उत्तमम्. एवं नै बहुव्रीहिः तत्र नञ् पूर्वपदं भवति उत्तरपदं सुबन्तं भवति. समस्तपदं त्रिषु अपि लिङ्गेषु भवति as is the case with all बहुव्रीहि समासस्. प्रश्नाः सन्ति वा? अविनाशः इति बहुव्रीहिः वा तत्पुरुषः वा? It can be anything. As I said, you can say न विनाशः अविनाशः or न विनाशः यस्य सः अविनाशः. So अर्थम् आश्रित्य विग्रहः वक्तव्यः भवति. अनीशः can also mean an atheist. यत्र तु ईशः इत्यस्य Bhagavan ityarthaha a god. When Isha is used in the sense of God, then maybe you can take it. But samanyataha Isha iti we usually use as a master and not necessarily God. Vaktum shakyate vivaksham ashritya vaktum shakyate. Okay. Agre gacchamaha. अग्रिमः प्रभेदः बहुव्रीहेः सः पूर्वपद बहुव्रीहिः. नाम्ना एव ज्ञायते. सः इति पूर्वपदं भवति. प्रथमान्तं सुबन्तं उत्तरपदं भवति. अत्र विशेषः समस्तपदे सः इत्यस्य स्थाने स इति भवति. पुत्रेण सह वर्तते. he who is with the son. सपुत्रः. सः इत्यस्य स्थाने स इति भवति. सः इत्यपि भवति. It is optional. The Kovida textbook gives only the first form. सपुत्रः इत्येव दीयते. अतः यदि परीक्षां लिखन्ति कृपया सपुत्रः इत्येव लिखन्तु. किन्तु उभयथा अपि अस्ति. रूपद्वयमपि अस्ति. रूपद्वयमपि श्रूयते काव्येषु. अतः मया अत्र रूपद्वयं दीयते. परीक्षायां स इत्येव लिखन्तु. It is more popular with just सपुत्रः. लक्ष्मणेन सह वर्तते इति सलक्ष्मणः. सलक्ष्मणः कः? रामः. He who is with Lakshmana is Salakshmanaha, not Lakshmana himself. So Salakshmanaha अथवा सह लक्ष्मणः. भार्यया सह वर्तते. अत्रापि ह्रस्वः कप्रत्ययः सर्वमपि भवति. अतः भार्यया सह वर्तते इति सभार्यः सह भार्यः. पुत्र्या सह वर्तते इति सपुत्रीकः सह पुत्रीकः. उभयम् अस्ति. So along with इत्यर्थः. अत्र विग्रहवाक्यानि वदामः.
very easy. It's just so you just have to use the tritiya vibhakti and say saha vartate dash saha vartate. That is the vigraha vakya for this samasa. Umadevi Bhagini. नमस्कार सीतया सह वर्तते सीतया सह वर्तते इति स सीतः उत्तमं सुधा भगिनी दोषेण सह वर्तते इति सदोषं दोषेण सह विद्यते अथवा वर्तते इति सदोषं विद्यते वर्तते both of them is okay. I mean it's both the same. सहजं कर्म कौन्तेय सदोषमपि न त्यजेत् सदोषं कर्म सो दोषेण अथवा दोषैः सह वर्तते इति सदोषं रामकृष्णराव महोदय सह भर्तृका भर्तुकेन सह सह भर्तुका भर्त्रा सह इत्यपि वक्तुं भर्तृ इति ऋकारान्तम् अतः क इति योज्यते भर्त्रा सह विद्यते वर्तते इति सह भर्तृका भर्ता पतिः इत्यर्थः सायुधः अनन्तकृष्णन् महोदय आयुधेन सह वर्तते इति स आयुधः आयुधेन सह वर्तते सो यू गेट स आयुध सन्धौ सायुधः साशङ्काः शङ्कया सह वर्तते इति साशङ्काः सशङ्कः शङ्कया सह वर्तन्ते इति सशङ्काः साशङ्काः स आशङ्काः आशङ्कया सह वर्तन्ते आशङ्कया सह अर्थः समानः एव शङ्का आशङ्का इति किन्तु स शङ्कः अथवा साशङ्कः इति रूपे भेदः भवति राधा श्रीनिवासन सह बान्धवाः बान्धवैः सह वर्तन्ते इति सह बान्धवाः इत्यस्ति अतः बान्धवैः सह वर्तन्ते इति सह बान्धवाः अतः सर्वत्रापि सबान्धवाः सह शङ्काः सह आयुधः इति उभयत्रापि अस्ति उभयथा अपि प्रयोगः अस्ति अन्तिमः प्रभेदः बहुव्रीहि समासे उपमान पूर्वपद बहुव्रीहिः अयं बहुव्रीहिः परीक्षायां नास्ति right so it is not prescribed for the exam it's not in the syllabus of Kovida किन्तु बहुत्र अस्माभिः दृश्यते अस्य प्रयोगः अतः वदामि एतत्तु सरलमेव उपमानवाचकं पूर्वपदं भवति प्रथमान्तम् उत्तरपदं भवति so that is उपमान पूर्वपद बहुव्रीहि समास राजीवे इव नेत्रे यस्य सः he whose eyes are like lotuses राजीवं कमलम् इत्यर्थः so राजीवे इव नेत्रे यस्य सः he whose eyes are like lotuses राजीव नेत्रः अत्र राजीवम् इति पूर्वपदम् उपमानम् अतः उपमान पूर्वपद बहुव्रीहिः चन्द्रः इव वदनं यस्याः सा he whose face is like the moon चन्द्रवदना चन्द्रः उपमानं भवति वज्रम् इव हृदयं यस्य सः वज्रहृदयः अत्र वज्रम् उपमानं वज्रम इव हृदयं he whose heart is hard like the diamond ityarthah very strong maybe so vajram iva hridayam yasya saha vajra hridayah kusumam iva chetah yasya saha
So chetah chittam. So this is the opposite. He whose mind is like flower, that is as soft as a flower. Ityarthah kusuma chetah. Atra sarvatrapi upamanam purvapadam asti. Atah upamana purvapada bahuvrihi. Okay. Charushila. Charushilam yasyaha sa. So that is normal visheshana. Charu means beautiful or that which is very attractive. So tatra samanyatah samanadhikarana bahuvrihi. Upamanam yatra asti iva iti yatra bhavati tatra upamana purvapada bahuvrihi. So this is one kind of bahuvrihi. There is also some other things like the very famous Gajananah. Kaha artha atra? Gajaha iva ananam yasya saha iti va iti chet. His face or head is not like the elephant. It is like the head of the elephant. So atra vigraha vakye dvedha bhavati. Depending on the meaning, in upamana purvapada bahuvrihi, we have to give two kinds of vigraha. Atra gajaha iva ananam yasya saha iti na. Because the anana is not like the entire elephant. His head is like the head of the elephant. Ataha gajananam iva ananam yasya saha. First we do a samastapada. Gajasya ananam, the head of the elephant. So gajananam iva ananam yasya saha gajananaha. Similarly, when I say hamsa gamana, he gamanam nama gate. It means she who walks like the swan, or she whose gait is not like a swan. That is, the gait is not compared to the swan. The gait is compared to the gait of the swan. Like the swan walks, similarly she walks. Ityarthaha. Ataha hamsaha iva gamanam ityarthaha na. Hamsa gamanam iva gamanam yasyaha sa hamsa gamana. It is not directly hamsa is compared to the gamana. Unlike, say, the previous cases. We'll go back now and we'll know. Here, the eye is directly like the lotus. The eye is not like the eye of the lotus. I mean, the lotus does not have an eye. So the eye is directly compared to the lotus. The face is directly compared to the moon. Heart is directly compared to the vajra, that is diamond. So there are direct comparisons, whereas atra gajananam iva ananam. So the anana is not directly compared to the elephant. It is compared to the head of the elephant. So gajananam iva ananam yasya saha iti vigraha. Atra ekasya anana shabdasya lopaha bhavati. Evamev hamsa gamanam iva gamanam yasyaha sa hamsa gamana. Ekasya gamana shabdasya lopaha bhavati. Evam upamana purvapada bahuvrihehe prayogaha bahutra asmabhihi kriyate. Tatra vigraha vakye saralam kintu kinchit vichintya vaktavyam bhavati. केचन प्रश्नाः सन्ति. आननं नाम वदनम् आम्. Ananam vadanam samanam. It is used for the face, for mouth, for head. I mean, for all we use interchangeably in Samskrita. Astu. Chandramaulihi. Can it also be upamana purvapada? Are we comparing the head to the Chandra? Mauli is the top of the head. So the head is not compared to Chandra. So Chandra Mauli is he who has Chandra. So Chandraha Maulau Asti Yasya Saha Chandra Maulihi. Tatra Upamana Bhavaha Nasti. There is no comparison there. Okay.
Astu Mrigendragami, is it like Gajananam? So Mrigendragami is a slightly different. We'll see that in tomorrow's class because Raghuvamsha has the word Mrigendragami. Tatra pashyamaha. Balachandraha ityasya kaha vigraha. Balaha cha asau chandraha cha Balachandraha. That is a young moon ityarthaha. So there is also Bhalachandraha. Bhalachandraha means Bhale Chandram Yasya Saha. He who has the Chandra on his forehead. That is so Vinayakasya Bhalachandraha iti nama asti. Ataha Bhala athava Bhalachandraha ityasya arthaha bhinnaha. Balachandraha ityasya arthaha bhinnaha. Padmasanam ityatra Padmam iva asanam tattu कर्मधारयः तत्र यतोहि तत्तु आसनमेव यस्य सः इति अन्यपदार्थः नास्ति पद्मम् इव आसनं पद्मासनम् इत्यत्र कर्मधारयसमासः एव वक्तव्यः अग्रे गच्छामः अभ्यासः अस्ति अत्र किञ्चित् विचिन्त्य 8 उदाहरणानि सन्ति कीदृशं भवति इस् इट् डायरेक्ट लाइक राजीवनेत्र राजीवम् इव नेत्रम् अथवा गजाननम् इव आननं यस्य इति वक्तव्यं वा इति चिन्तयामः हरिणाक्षी इति प्रथमं चन्द्रशेखरन् महोदय हरिणाक्षी इव अक्षी यस्याः सा हरिणाक्षी इव अक्षी अथवा हरिणाक्षिणी इव अक्षिणी. So she whose eyes are like the eyes of the deer. So it is not directly compared to the deer, but the eye of the deer. Ataha harinakshi iti dvitiya prabhedah. Harinakshini iva akshini yasyaha sa. So akshi shabdah, akshi, akshini, akshini. 2 eyes usually. Ataha akshini iti uchyate. Next is Chandramukhi. अनन्तकृष्णन् महोदय चन्द्रः इव मुखं यस्याः सा चन्द्रमुखी चन्द्रः इव मुखं सो प्रथमं वा द्वितीयं वा प्रथमं चन्द्रः इव मुखं द मुख इज डायरेक्टली कंपेयर्ड टू द चन्द्र सम्यक् पङ्कजलोचनः महादेवन् महोदय पङ्कजलोचनः पङ्कजे इव लोचने यस्य सः पङ्कजलोचनः यस्याः सः both will become पङ्कजलोचनः. That is the first kind, like राजीवनेत्रः. सम्यक् पङ्कजलोचनः पङ्कजे इव लोचने यस्य सः पङ्कजलोचनः सम्यक्. So there is this actually famous song which has like the whole of Anupallavi is full of this Madhava Mamava Deva. So Pankajalochana, Kambushubhagreva, Bimbadhara, Chandrabimbanana. So everything is Upamana Purvapada Bahuvrihi Samasa. Okay, so if you know the song, you're listening to it next time you can listen to it. So Kambugrivaha is the next word. Rajesh Nair Mohanaya. Prathamah Prabhedaha. So Kambu means a conch, Shankha ityarthaha. So that which is white and rounded. Griva is the throat. So Kambuhu or Kambu iva Griva yasya saha. He whose throat is like that of Kambu. Kambu is a conch, Shankha. So it is used as Upamana both for the whiteness and for curved, smooth and curved. अतः कम्बुग्रीवः उष्ट्रमुखः रघुपति महोदय उष्ट्रमुखम् इव मुखः यस्य सः उष्ट्रमुखः. First or second? Second one.
Second one. Ushtramukham iva mukham yasya saha. Camel faced. So he whose face is like the face of a camel. Ityarthe Ushtramukhah. Agrimam Gajagamanaha. Umesh Mahodaya. You have to unmute yourself. Gajagamanam iva gamanam. Kshetrabheda. Gajagamanam iva gamanam yasya saha Gajagamanaha. He who walks majestically like the elephant walks. Ataha Gajagamanam iva gamanam yasya saha. Shurpanakha. Uma Bhagini. Shurpanaga first one. Yeah. Shurpe iva nakhau. Sorry. What is happening? Something wrong with the animations. So Shurpanakha. So Shurpa is moram. So the winnowing thing we use for cleaning rice and all that. So that which is very wide and ugly. Ityarthe upayujyate. So Shurpanakha iti. The nakhas are directly compared to the shurpas. So antimam vrikodaraha. Hari Om. Ah. Hari Om. Ah. Vrigodaraha iva udaraha. Second one. Ah. Vrikodaram iva udaram. Vrigodaram iva Yasya. udaram. Yes, yes. He whose tummy is like the tummy of a wolf. So here, actually, the wolf apparently eats a lot, but still it doesn't accumulate fat in its belly. It looks very lean. So Vrikodaraha, Bhima is called Vrikodara. Vrikasya udaram iva udaram yasya saha Vrikodaraha. Ushtramukhaha kaha. It is not famously used for any personality. Anybody who is samanyataha kurupaha kaschit bhavati. Tasya Ushtramukhaha iti. He who has camel faced iti udaharanani diyante. शास्त्रे कः उष्ट्रमुखः इत्यस्य विशिष्य किमपि नास्ति यथा वृकोदरः इत्युक्ते भीमः इति प्रसिद्धिः अस्ति तथा कस्यापि नास्ति. Can you please explain what is Shurpa again? Shurpa is it is called a winnowing basket in English. It is like that. What it is, I don't know how to explain it. It's very popularly used in households where, I mean, especially in older times where you separate grain from chaff. So the wide this thing, that's what we call it, mora in Kannada, also moram in Tamil, if somebody else knows in some other language. This one. Okay. So shurpaha nakhaha yasya, no, shurpaha iva, as in it is compared to that. Shurpa does not mean sharp. I had this bhrama very, when I was young, I used to think that she who has very sharp nails, because I mean there is some resemblance between shurpa and sharp. Okay. So when I was small, I had that this one. So that is not the case actually. Vainatva. So two questions which don't have a very easy answer. One thing is Vainatva in Shurpanakha. So there is a special sutra which gives Natva even when the Repha and Nakara is in separate words. That is Purva Uttarapada. I think I told last time that both of them have to be in the same word. Otherwise we won't get Natva. There are exceptions, especially a Samgya, when it is a name of somebody, then you do have Natva in such cases. Okay, there is a special sutra. Also, Chandramukhi, Vai Ikara and not Akara. There again, there is a special sutra which gives Ikara. Okay, as I said, the Ikara is possible, like in Harinakshi. If there is Akshi Shabda, then it becomes Ikaranta. Similarly, in Mukha Shabda, it becomes Ikaranta. So they are all special rules which we'll sometimes study in the Stri Pratyaya Prakarana. Okay.
So Shurpaha iva nakhaha Shurpanakhaha. Satyam. Shurpakarnaha iti Ganeshasya asti. Shurpau iva karnau yasya. He whose ears they are wide and shaped like that of the Shurpa. Ataha Shurpakarnaha iti Ganeshasya asti. Tatrapi samasaha samanaha. Shurpau iva karnau yasya saha. सदारः इत्यस्य कः विग्रहः दारैः सह विद्यते वर्तते इति सदारः दाराः इत्युक्ते पत्नी सदारः पत्न्या सह अस्ति इत्यर्थः. Oh, nice. So even an elephant is called Shurpakarna. Yeah, of course the elephant has big eyes. So in Marathi it is called soup. Thank you. So yeah, that is what it is. So atra adya समापयामः. अस्माभिः बहुव्रीहि समासस्य पञ्च अपि प्रभेदाः अधीताः. समानाधिकरण व्यधिकरण नै सहपूर्वपद उपमानपूर्वपद. So बहुव्रीहि समासः सुलभः. The basic concept you have to get is that changing the linga, okay, from the original linga to the three lingas. तावदेव. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो. शूर्पः इति पुल्लिङ्गे एव शब्दः इति चिन्तयामि. It is not in other lingas as far as I know. It could be in shurpam napumsakalinga possibly. So इदानीं प्रश्नाः सन्ति चेत् हस्तम् उन्नयन्तु. सर्वेषां हस्तम् अवतारयामि. Please raise your hands if you have a question. किशोर महोदय प्रश्नः अस्ति वा? वनमाला यस्य स वनमाली कीदृश वनमालः no, वनमाली is वनमाला अस्य अस्ति इति वनमाली. That is a tadhita compound. Okay. Oh, so vanasya mala vanamala. Okay. Vanamala asya asti iti vanamali iti tadhita pratyayah. समास बहुव्रीहि समास नास्ति. न यदि बहुव्रीहि समासः न तत्र. It is a tadhita pratyaya. Wherever you get e, that vanamali. Similarly, somebody asked for avinashi. So na vinashaha avinashaha avinashaha asya asti iti avinashi iti tadhita pratyayah bhavati tatra. धन्यवादः. शूर्प शब्दः पुल्लिङ्गे नपुंसकलिङ्गे उभयत्रापि अस्ति इति स्यात् तदेव. So शूर्पः शूर्पम् उभयं युज्यते. Okay. So we'll stop here. Is Chandrasekharan Mahoday? कार्यकुशलः अत्र सप्तम्यन्त बहुव्रीहि व्यधिकरण बहुव्रीहि भवितुमर्हति वा? कार्ये कुशलः यस्य कुशलं यस्य सः न अपेक्षितं किल. कुशलः इत्युक्ते he who is skilled इत्येव अर्थः. अतः कार्ये कुशलः उत्तरपदार्थस्य एव प्राधान्यं. सप्तमी तत्पुरुषः. See, he who is skilled in work. Tatra kushala ityasya eva kaha gacchati kushalah gacchati. यदि कार्य कुशलः गच्छति इति क्रियापदस्य योजनं कुर्मः कुशलः गच्छति इत्येव. अतः उत्तरपदार्थ प्राधान्यं तत्पुरुष समासः. अन्य पदार्थः नास्ति अत्र. Maybe you can say कार्ये कौशलं यस्य सः कार्य कौशलः. That could be a possible this thing for saptami bahuvrihi, व्यधिकरण bahuvrihi, but such bahuvrihi is not in use. For example, कार्ये कौशलं, so skill in work, यस्य अस्ति सः कार्य कौशलः इति प्रयोगः नास्ति. The व्यधिकरण bahuvrihi is popularly used only in this context. It is not a common samasa. So we use vyadhikarana for something in something. As I said, tatra avayava vachake eva tasya prasiddhihi asti. Ataha etadrisheshu arthaha yujyate.
किन्तु सः समासः न भवति।